Извеҫ, гипс, галька, грави тата ыттипе те пуян пирӗн тӑрӑхри ҫӗрсем. Ҫапах хӑйӑр е тӑм ытларах кӑлараҫҫӗ пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынсем. Анчах ҫулран ҫул ҫак ӗҫе тӗрӗс йӗркелеменни чылай ыйту кӑларса тӑратать. Россельхознадзор управленийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх Раҫҫейре 2014-мӗш ҫулсенче кӑна 2600 ытла гектар ҫинче ҫут ҫанталӑк пӑрлӑхне саккунсӑр пӑсса кӑларнӑ. Канаш районӗнчи керамика пӗрлешӗвӗн Раҫҫей Федерацийӗн административлӑ йӗркине пӑсни ҫинчен калакан кодексӑн икӗ статйипе пулӑхлӑ сие вырӑнтан тапратнӑшӑн тата тӗп тунӑшӑн явап тытма тивнӗ. Асӑннӑ общество кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче ятарлӑ лицензи илмесӗрех Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫ ял ҫывӑхӗнче тӑм кӑларса 100 кубла метр лайӑх ҫӗре шар кӑтартнӑ. Ӑна вӑхӑтра уйрӑммӑн купаласа хуман пирки 17-30 сантиметр ҫӳллӗшлӗ паха ҫӗр шӑтӑк тӗпне юхса аннӑ. Общество керамика Канашский кирпичный завод администраци патӗнчен разрешени илмен, пирӗн пата ҫырупа нимпе те тухман. Эпир пӗлмесӗрех юлнӑ малтан. Малтанлӑха шутланӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗре кӳнӗ сиенлӗх ҫур миллион тенкӗпе танлашать. Патшалӑх ҫӗр надзорӗн пайӗн специалисчӗсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫӗр айӗнчи усӑллӑ япаласене кӑларма пуҫличчен тивӗҫлӗ органсенчен ирӗк илмелле, рекультиваци проектне хатӗрлемелле. Хӑйӑр е тӑм кӑларнӑ хыҫҫӑн пулӑхлӑ тӑпрана вырӑнне тавӑрса лаптӑка тыр-пул акма е пахча ҫимӗҫ лартмашкӑн хатӗрлемелле. Пулӑхлӑ сие упраса хӑварни пӗлтерӗшлӗ пулнине ӑнланмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Анисимов.